Diyos marahay na aldaw po sa Indo Gabos. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang sa tong mga personal na intensyones, asin ang mga minasunod. Pasasalamat para sa mga biyayang inako ni na Alvin Umali and family, ni na Nene Del Rosario, good health for the family of Doti Monte and family, for safety and good health of San Buenaventura family, dolot ni Norma San Buenaventura, for safe travel of Ariel Arcilia, for fast recovery from operation and good health, dolot ni Mercy Capistrano, para sa kapahingaloan kan mga kalag ni na Edgardo and ni Casiano, dolot ni na Oliver and Decena family, sa kalag ni na Ireneo Pantelion, dolot ni Nene Del Rosario, asin para sa kalag ni Estrella, dolot ni Vilma E. Sebelio. Ngunyan iyo ang Domingo ni Pasyon. Ang tema, kagadanan asin buhay. Ngunyan ang mga Kristiyano nagseselebrar kan Domingo nin Pasyon. Si Kristo naglaog, daraan kapangganahan sa saiyang sadiring syudad. Tanganing tapuson ang sa iyang misyon bilang Mesiyas. Magtios, magadan, asin mabuhay liwat. An maugmang paglaog na pagsisilibrar sa pagpuon kan Semana Santa, nagpapamati nin tulong bagay. An sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. An sa iyang pagkagadan, bakong kadaogan, kundi sarong kapangganahan. An mga agi-agi kan buhay ni Jesus, digdi sa ibabaw nin daga, iyo ang pag-utob kan plano nin kaligtasan. Dapat magkaigwa man lugod kita, nin siring na paghiling, kunan sa tuyang buhay nakakamate nin makuring pagtios. Ang selebrasyon niya to pungunyan, pamamayuhan, ni Reverendo Padre Christian Guran, formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po asin awiton an awit sa pagpuon. Sa banal na pagtiripon niya tungon yan sa tuyang ikadulot at sa tuyang mga pag-arang asin pagpamibi. Danay man kita makisumaro sa kagurangnan, mantang minaselebrar kita asin minapuon kan Semana Santa. Sa ngaran ka na mo, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Namumuta ng mga tugang puon sa kapinunan kan Kwaresma sagkod ngunyan. Inandamtaan sa tuong puso sa pagpenitensya asin sa mga gibong herak. Ngunyan aldaw nagkakatiripon kita tanganing kaibaan bilog na simbahan. Magharubay kan Mistero Pascual kan sa tuong kagurangnan. Bot sa bihon at sa iyang pasyon asin pagkabuhay liwat. Na sa pag-utob kay ni naglaog siya sa iyang syudad kan Jerusalem. Kaya may pagtubod asin debosyon, ginigibo ang pagrumdum kay ning paglaog para sa satong kaligtasan. Makasunod kita sa kagurangnan tanganing huli sa grasya, kitang ginibong mga kaayon sa bunga kan krus, makahiras sa iyang pagkabuhay liwat asin buhay.
Inigibo na po niya to ang pagbendisyon kan sa indong mga palaspas. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, pakabanala, kan sa imong bendisyon ining mga langkoy, tanganing kaming nagsusunod sa pagrukyaw kay Kristong Hade, makaabot huli sa iya sa daing tapos na Jerusalem. Siya na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, sa pagpaarog kan halimbawa, nin kapakumbabaan para sa katawuhan, hinimo mong manitawoan sa mong paraligtas, asin magpasan kan krus. Kaugayang warasan na magkanigo kaming makanuod kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit nin mga kaherasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na kay mong nabubuhay, sinagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, ginuno sa ikatulong awit kan surugoon ni Yahweh. Mas kinangani nasasambit ini sa kafiestahan nin pagbunyag kan satong kagurangnan. Bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoon nin kagurangnan. Siya daw katiponan nin tawo, an Israel na banwaan nin Diyos. Siya daw an hade kaitong panahon o an Mesiyas na maabot. Hurup-hurupon niyato ang salmo responsoryal na nagsasaysay kan kagadanan nin kagurangnan. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Dila nin may inadalan, itinaos ako nin Diyos sa kagurangnan. Tanganing maaraman ko kung ano ang sakong isisimbag sa mga napapagal. Aga-aga, pinupukaw niya ako sa pagdangog. Sa paghimate, siring sa nag-aadal. Binuksan nin Diyos na kagurangnan ang sakong talinga. Dai ako nagtumang. Dai ako nagtalikod. Ang sakong likod, itinaya ko sa mga naghampak sako. Ang sakong pisngi sa mga nagrabmot, kan sakong barabas. Dai ko tinakpan ang sakong lalawgon, sa muda asin sa lutab. Sinusurog ako nin Diyos na kagurangnan. Kaya dai ako ipapasupog. Kabaing sa gapo, matagas ang sakong lalawgon. Aram ko na dai ako masusupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinag-ulog-ulog ako nin gabos na nakahiling sako. Nagturuya-tuya sinda, asin nagtarango-tango. Nagsarig siya sa kagurangnan. Iligtas siya nin kagurangnan, kung katuod niya an kagurangnan. Agawon siya nin kagurangnan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinalibotan ako nin dakol na ayam. Dinaguso ako nin mga tawong tampalasan. Tinusok ninda ang sakong mga kamot asin bitis. Nabibilang ko ang gabos kong mga tulang. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako.
pinagbaranga ninda ang sakuyang gubing. Pinagripahan ang sakuyang bado. Kagurangnan, hare pagrayo sako. Sakong kusog, paghumare sa pagtabang sako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. An sa imong ngaran, irurokyaw ko sa mga tugang. Uumawon ta ka sa inman sinda nagtiripon. An kagurangnan, umawon nindo na nag-aarang sa iya. Umawon nindo gabos, mga aki ni Israel. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan nin kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pagiging masinunod-sonod, hinipnoan niya ang satong kasumbikalan. Siring man, ipinagrorokyaw kan awit na ini ang kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipo. Diyos nun ang kamugtaka ni Kristo. Alaga dai niya ipinagpadayaw ang sa iyang pagkapantay sa Diyos, kundi nagpakumbaba. Naginsiring sa oripon, naginsiring sa tawo. Asin hulit ta siya arog kan gabos na tawo, urog siyang nagpakumbaba. Inako niya ang kagadanan duman sa krus. Kaya initaas siya ng Diyos, asin tinaawanin ngaran, na urog sa gabos na ngaran. Kaya ang gabos sa langit, sa daga, asin sa irarom nin daga, magluhod sa ngaran ni Jesus. Asin ang gabos na dila, magrukyaw, na si Jesucristo kagurangnan. Para sa kamurawayan ng Diyos. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Pagbasa kan pasyon ni Jesucristo, susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kulang pang 2 aldaw para sa Pasko, asin sa mga tinapay na daing levadura. Ang mga poon nin kapadian, asin eskribas, nag-orolay kung anong pasaluib ang gibohon, tanganing si Jesus madakop asin ipagadan. Olay ninda, Bakong pestang tibaan magkariribok ang mga tao. kan si Jesus nasa Betanya, nakatukaw sa lamesa sa harong ni Simon na daoton. Nagrani sa iya ang sarong babae. May darang sarong praskong olor na mahal asin mahalaga.
pinasa ang prasko. Asin ng olor inola sa payo ni Jesus. Nagkapira sa mga yaon duman, na anggot asin nagsabi, Sa adaw, ta sinayang ang ulor na ini. Kuta na, ipinabakal sa halangkaw na halaga. Asin ang kabakalan, itinao sa mga dukha. naanggotan ninda ang babae, alagad si Jesus nagsabi, Pabayain nindo siya. Ta daw ta iniwal nindo. Magayonan ginibo niya sa kuya. Ang mga dukha danay niyaon sa saindo. Asin sa ano man na oras matatabangan nindo. Alagad ako bakong danay na uyas sa indo. Ginibo niya ang hawak para sa lulubngan. Totoo, sinasabi ko sa indo. Sain man sa bilog na kinaabahan ni pagrukyawan marhay na bareta, ining ginibo niya, gigirumdumon para sa sayang kaumawan. Si Judas Iscariote, saro sa 12, nagduman sa mga poonin kapadian, tanganing ipasaluib niya si Jesus sa sainda. Pagkadangog kaini, nagkaurugma sinda, asin tinugaan, natatauan nin kwarta si Judas. Kaya nagpuon paghanap nin lugar asin oras na si Jesus ipasaluib. Enot na aldaw kan tinapay na daing levadura, aldaw na ang kordero paskwal inaatang. Ang mga disipulos nagsabi kay Jesus, Sain mo gusto na kami mag-amdam kang pamanggihan sa Pasko. duwang disipulos sinugo ni Jesus asin sinabihan, Paduman kamo sa banwa asin masasabat nindo ang sarong lalaki na may darang dulay na tubig. Sunodan nindo asin paglaog sa harong, sabihan nindo ang kagharong. Nagpapahapot ang maestro kung sain siya makakan kan Kordero Pascual kay baan sa iyang mga disipulos. Ipapahilig sa ito ang dakulang salas sa itaas, sangkap asin andam na. Duman ka mo magandang kan Pasko para sa to. ang mga disipulos nagduman, nakaabot sa banwa, nakua ang gabos siring sa sinabi sa inda, asin duman nagandam kan pamanggi sa Pasko. Pagkabanggi, duminatong si Jesus, kaiba ang 12. Mantang sinda nagkakakan sa lamesa, si Jesus nagsabi, Totoong sinasabi ko sa indo, saro sa indo magpapasaluib sa kuya, saro na nagkakakan kaiba ko. nagkamurundo sinda, asin saro-saro naghapot. Ako kaya? Si Jesus nagsimbag, Siya saro sa 12, siya nagsasawsaw sa pinggan na ginamit ko. Anakin in tao mahali siring sa nasusurat. Alagad herak man sa magpapasaluib sa iya, marhay pa na ang siring na tao day namundag. mantang sinda nagkakakan, kinua ni Jesus ang tinapay, benendisyonan, binaak, itinao sa mga disipulos asin nagsabi, Ako anindo, inian sa kuyang hawak. dangan kinua ang kalis, nagpasalamat, itinao sa inda asin gabos nag-inom, asin nagsabi, Inian sa kuyang dugo, dugo sa bagong tipan, dugo na papabuloson para sa gabos. Totoong sinasabi ko sa indo, dahil na ako mainom kan bunga nin ubas, sagkod sa aldaw na ako mag-inom nin bagong arak sa kadayan ng Diyos. nag-awit nin mga salmos, dangan nagluwas pasiring sa bukid nin mga olivo. Si Jesus nagsabi sa inda, Kamu gabos masiribog mo niya na banggi, siring sa nasusurat. Lulugadon ko ang pastor, asin ang mga karnero, magkakawararak. Alagad kun ako mabuhay liwat, maienot ako sa indo sa Galilea. si Pedro nagpahayag, Dawa magsiribog, ako dai. si Jesus nagsabi sa iya, Totoong sinasabi ko sa imo, ngunyan man sa ng banggi, bago ang manok tumuraok na makadua, makatulungo na akong pagninigaran. alagad si Pedro nagmaisog sa pagsabi, Minsan ako magadan sa kaibahan mo.
Daita ka sagkod paman pagninigaran. Iyo man ini ang sinabi kan ibang mga disipulos. Nakaabot sinda sa sarong tatamnan na angaran Getsemani. Asin si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos. Tukaw ka mo digdi, mantang ako namimibi. Ipinag-iba si Pedro, Santiago asin Juan. Natakot asin nahurasa, dangan nagsabi sa inda. Ako magagadan sa kamunduan, magpawalat ka mo digdi asin magbantay. Nagpaere enotan, luminuhod sa daga asin nakimaherak na kun mahihimo, irayo sa iya an oras na ito. Sinabi niya, Aba, Ama, ang gabos na bagay may himo mo, irayo mo sa ko ang kalis na ini, alagad ko yugonan buot mo, bakuan sa kuya. rinanihan sinda asin nahiling na nagtuturog. Nagsabi ki Pedro, Natuturog ka man, Pedro. Day ka nakapagbantay sa laog nin sarong oras. Magbantay asin mamibi na day mahulog sa sugot. Ang spiritu makusog, alagad ang laman, maluya. giraray ruminayo asin namibi sa paulit-ulit na mga tataramon. Binalikan sinda asin nahiling turorog pa. Magabaton ang sa indang mga mata, asin dai aram kung ano ang isisimbag sa iya. Sa ikatulong pagbalik, nagsabi sa inda, Tururog pa ka mo? Tama na iyan, uminabot na ang oras. Anakin nin tao ipapasuluib sa kamot nin mga parakasala. Tindog na kamo, maduma na kita. Uya na ang magpapasaluib sa kuya. Nagtataram pa si Jesus, kan dumatong si Judas, saro sa 12, kaiba dakul na may minasbad asin palo. Isinobol kan mga poon na kapadian, mga eskribas asin mga senadores. Pinagkakahuroronan na ang traidor matao nin tanda. Nagsabi sa inda, Ang hadukan ko, iyo iyan. Lakopanin do asin larahon. pag-abot dagos nagrani ki Jesus asin nagsabi, Maestro, asin hinadukan. Pinogol ninda asin dinakop, alagad saro sa mga yaon duman, kinuaan minasbad asin tinigbas ang talinga, kan sorogoon, kan poon nin kapadian, asin napalong. Si Jesus nagsabi sa inda, Mga minasbad asin palo daranindo sa pagdakop sa ko. Ano ang paghuna nindo sa ko? Tulisan. Arawal daw ako yaon sa indo nagtutukdo sa simbahan. Asin day ako nindo dinako. ini nangyari tanganing mautob ang kasuratan. Binayaan siya ning gabos, asin gabos nagdurulag. Sinunod siya ning sarong barubata, na an inaalikboy tamong asin dinakop ninda. Alagad ini nakadulag huba, walat an tamong. Si Jesus dinara sa harong kan poon na padi, asin nagtiripon ang mga poon nin kapadian, mga senadores asin mga eskribas. Si Pedro nagsunod sa harayo, asin nakalaog sa natad, kan harong kan poon na padi. Asin nagtukaw kaiba kan mga bantay, nagpapaimbong sa kalayo. Ang mga poon nin kapadian, asin ang sanggunian, naghahanap nin saksi laban ki Jesus, nganing ipagadan, asin daiman ni nakoa. Dahul ang mga saksing putik laban sa iya, alagad dai nagkakauroyon. Nagkapira, nagtindog, asin nagtugod-tugod laban sa iya. nadangog mi siyang nagsabi, Gagabon ko ang simbahan na ini, naggibo ning tao. Asin sa loob ning tulong aldaw, matuklog ako ning bagong simbahan na bakong gibo ning tao. Dapit kaini, daima nagkakauroyon ang mga saksi. An poon na padi nagtindog asin naghapot. Dai kaning isisimbag, anong masasabi mo sa mga sumbong ninda laban sa imo?
Si Jesus dai nagirong, asin dai nagsimbag. Giraray naghapot an poon na padi. Ika ang Mesiyas, aki ning Diyos na sinanggitan. Si Jesus nagsimbag. Opo, iyo ako. Asin mahihiling nindo anak kinin tao nakatukos tuo nin makakamhan sa tahaw nin mga panganuron. Pinuknit kan poon na padi an sa iyang mga gubing, asin nagsabi. Ano pang saksi ang kaipuhan niya to? Nadangog nindo ang sa iyang paglanghad sa Diyos. Ano ang paghuna nindo? Hatol nin gabos na siya ipagadan. Linutaban siya ninda, tinakpan ang lalawgon, asin sinuntok. Sabi ninda, Ukuda daw, propeta. an mga bantay na nag-ako sa iya, nagsuntok man sa iya. Mantang si Pedro yaon duman sa natad, uminabot ang babaeng sorogoon kan poon na padi. Pagkahiling na si Pedro nagpapaimbong, hinampang asin sinabihan. Ika man kaibahan ni Jesus Nazareno. Nagnegar na ansabi, Dai ko aram, asin dai ko nasabutan kung ano ang sinasabi mo. luminuwas sa pintuan, asin sarong manok tuminuraok. Hiniling giraray siya kan babaeng sorogoon, asin nagsabi sa mga yaon duman. Saro man ini sa sainda. Si Pedro nagnegar giraray. Dangan ang mga yaon duman nagsabi sa iya. Totoo na ikasaro sa sainda. Galileo ka man. Alagad siya nagmaldisyon asin nagsumpa. Dai ko midbid ang taong iyan na sinasabi nindo. Tolos man sana, tuminuraok liwat an manok. Nagiromduman ni Pedro ang sinabi ni Jesus. Bago an manok tumuraok na makadua, makatulo mo na akong pagnenegaran. Asin buminolos an sa iyang luha. Pagkaagang amay, nagtiripon ang mga poonin kapadian, kaiba ang mga senadores, mga eskribas, asin ang bilog na sanggunian. Andam na kung ano ang sa indang gigibuhon. Pinagapos si Jesus, dinara asin itinao ki Pilato. Hinapot siya ni Pilato. Ika ang hadi kang mga Hudiyo? Si Jesus nagsimbag. Sinasabi mo na. Dakol ang mga sumbong kan mga poonin kapadian laban sa iya. Giraray naghapot si Pilato. Dai kaning anuman na isisimbag. Dakul ang sumbong laban sa imo. Ano ang masasabi mo? Si Jesus dai nagsimbag. Kaya kanigoan na gayo ang pagngalas ni Pilato. Kun fiesta, ugali ni Pilato na paluwason ang sarong bilanggo na hagadon kan mga tawo. Kan mga aldaw na ito nasa bilanggoan ang sarong lalaki na angaran Barabas. Kaiba kan mga rebelde na nakagadan huli sa kariribokan. Ang mga tawo nagsakat asin hinagad ki Pilato, nagibohon ang kinaugalian. Si Pilato nagsabi, Buot nindo na paluwason ko ang hadi kang mga Hudiyo? aram ni Pilato na si Jesus, itinao sa iya kan mga poon nin kapadian, huli sa pagkauri. Alagad ang mga tawo, sinadol kan mga poon nin kapadian, na hagadon na paluwason si Barabas. Giraray si Pilato nagtaram asin naghapot. Kung siring, ano ang bot nindong gibuhon ko sa hadi kang mga Hudiyo? Sa hapot na ini, nagkurahaw sinda. Ipako siya sa krus. Si Pilato nagsimbag, Ta daw, anong karatan ang sa iyang ginibo? urog na kinusog ang sa indang pagkurahaw. Ipako siya sa krus. Si Pilato, nganing mapauntok ang kurahaw kan mga tawo, pinaluwa si Barabas, asin si Jesus, pinahampak asin itinao na ipako sa krus. Si Jesus dinara kan mga soldados sa laog kan pretoryo, residensya kan gobernador.
asin ang bilog na batalyon ipinaapod. Ginubingan siya ninda nin purpura, mga tunok, ginibo nindang korona, asin ikinorona sa iya. Dangan pinagrokyaw siya ninda. Mabuhay, hade ning mga Hudiyo. An payo pinukpok ninda nin kawayan, pinaglutaban asin nagruluhod man ngaya sa pagtaong galang sa iya. Pakapag ulog-uloga sa iya, hinale an purpura, asin sinanglian kan dati niyang gubing, asin ilinuwas tanganing ipako sa krus. Nag-agi duman hale sa uma si Simeon Sereneo, ama ni Alejandro asin Rufo, asin pinirit ninda na magpasan kan krus si Jesus. Dinara ninda si Jesus sa Golgota. Ipinainom sa iya arak na may salak na mira. Alagad dain niya ininom. Ipinako sa krus, pinagbarangaan sa iyang gubing asin pinagripahan. Kung si Isay an makakua. 9:00 nin aga kan siya ipako sa krus. Duman sa krus isinurat ang sumbong na iyo ang dahilan na siya ipinagadan, an hade kan mga Hudyo. Ipinako man sa krus kaiba niya ang duwang tulisan, saro sa too, asin saro sa wala. Ang mga nag-aragi, nagturuya-tuya, asin nagtarango-tango na ansabi. Ika, na magaba kang simbahan asin mapatindog kayan sa loob ning tulong aldaw. Humilig ka sa krus asin iigtas mo ang sa imong buhay. Siring man, pinagturuya-tuya siya kan mga poon nin kapadian, asin mga eskribas. Olay ninda, Nagligtas sa iba, asin dai nakakaligtas sa iya man sana. Kung siya ang Mesiyas, ang hadi ni Israel, tumanggal siya sa krus, tanganing mahiling mi, asin magtubod kami. ang duwang tulisan na napapako kaiba niya, nag-olog-olog man sa iya. Pagkaudto, ang bilog na daga duminiklom, sagkod sa ika-3 nin hapon. Pag 3, si Jesus uminagrangay nin makusog. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Buot sabihon, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Nagkapira sa mga yaon duman na nakadangog kaini, nagsabi, Inaapod niya si Elias. may saro na nagdalagan, dara an esponha na pinasarumsom sa suka. Itinogod sa kawayan, asin idinohol ki Jesus, tanganing ipainom. Dangan nagsabi, Hilingon ta kung dumigdi si Elias sa pagtanggal sa iya. alagad si Jesus, kuminurahaw nin makusog asin nautsan. An kurtina sa simbahan, nabanga puon sa itaas, sagkod sa ibaba. Ang kapitan na nasa atubangan ni Jesus, pagkahiling na kuminurahaw nin makusog, asin nautsan, nagsabi, Totoo man ng God, ini ang aking Diyos. nagkapirang mga babae nagmamasid sa harayo, kabilang ninda si Maria Magdalena, si Maria na ina ni Santiago, asin Jose, asin si Salome. Ang mga ini nagsunod asin nagtabang ki Jesus, kan siya yaon duman sa Galilea. Asin dakol pang ibang mga babae na nag-iba sa iya pasiring sa Jerusalem. Madurodiklom na ang pagkahapon. Si Jose de Arimatea, ginagalangan na kaayon sa sanggunian, naghahalat man kan kahadean nin Diyos. Nagmaisog na makiatubang ki Pilato, asin hinagad ang bangkay ni Jesus. Dai naghona si Pilato, nagadan na si Jesus. Ipinaapod ang kapitan, asin hinapot, kun baga talagang gadana. Pinatunayan kan kapitan, asin tolos itinogot ang bangkay ki Jose.
Ini nagbakal nin tamong, tinanggal si Jesus, pinatos kan tamong, ibinugtak sa lulubngan na tinuki sa gapo. Asin sarong gapo, pinaligid sa pintoan kan lulubngan. Si Maria Magdalena, asin si Maria na ina ni Jose, nagmasid kung saan ibinugtak ang bangkay. Ang pasyon ni Jesucristo na sa taong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po. Nahinanyog niya to ang istorya kan pasyon kan sa taong kagurangnan. Ang sa iyang paglaog sa Jerusalem, sa pag-atubang kan sa iyang maabuton na pakipagtusayan sa kagadanan, tangani na ikataos sa to ang kaligtasan. Pinapailing sa to ni Jesus na kabaing kan sa tong pagkabuhay ang kanipisilan, kasakitan, problema asin mga pagprobar. Kunan sa tong kagurangnan, nagsapo nin siring na bagay, ano pa kita ng mga parasunod niya. Asin man, nahiling niya to an manlain-lain na karakter. Ang karakter kan mga nagdadanay kay Jesus mantang sa kagadanan, asin mga karakter nagdurulag, naghabo sa kadipisilan. Alagad pinamulat sa to mo niyan, kan sa tong kagurangnan, nasa tahaw kan kadipisilan, iguanin kapangganahan. Na posibleng mapangganahan, hanano man nakadipisilan sa pagkabuhay, basta day niya to ini dulagan, kundi sa tuong atubangon. Ang nangungurog na problema sa satuya, iyon na kulang kita sa pagtagal. Kulang kita sa endurance. Kulang kita sa pagdanay. Kulang kita sa persistence. Kaya man, kadikit na problema, garong huna ta, katapusan na kan kinaban. Kadikit na problema, paghuna ta, day na ninano man na solusyon. Kaya napapano kita ning pagkadismaya, pagkadisganar. Tinutukdahan kita ni Jesus asa tong kagurangnan na magdanay. Maging maigot. Pagdanayan an kanipisilan. Labanan nini asin natubangon. Kay puhan niya to enot labanan an pagtuya-tuya kan mga katuod niya to. Dahil kita maglaom na sa pag-atubang niya to ning kadipisilan, ang gabos na nakapalibot sa sato, matabang sa sato. Dahil kita maghuna na gabos uyon sa sato, may mga katuod kitang perminang matuya-tuya sa sato. May mga katuod kitang imbes bagang tuwangan kita, mas lalo pa kitang idududo pababa. Siring man ang experience ni Jesus. Dakula ang nagtuya-tuya sa iya. Alagad, tinagalan niya ang siring na bagay. Dahil aram niya, marahayan sa iyang katuyuhan. Dahil siya nagpa-apekto sa pagtuya-tuya kan mga nakapalibot sa iya. Ang iniisip niya, gibuhon ang kabutan kan Diyos, ninulita ini ang sa iyang misyon. Pandua, kay puhan, tagalan niya to an kadipisilan, kasakitan. Minsan sa pag-atubang niya to sa pagkabuhay, makakamati kita ng physical na kulog. Makukulgan kita. Parte na iyan. Kan sa tuyang pagbaklay digdi sa ibabaw ni naga. Kung si Jesus nga ni tinios an mga pagpasakit sa iya, an kulog kan rapado kan mga soldado sa iya, iyumanan hagad sa sato. An kulog na mamamatean ta sa pagbaklay digdi sa ibabaw ni naga, pagtagalan ta, labanan ta. Perminang igwa nin pisikal
na kakulugan. Yaon dyan ang kailangan, arog kay ning inaatubang niya atong pandemya. Alagad, an hinahagad sa sato, yun na magdanay sa nakita. Day mawaranin paglao. Pantulo, kay po niya itong paglabanan, tagalan, an kapabaw-abawan. Yaon dyan, sa tahon nin kadipisilan, mareklamo kita ninhulita, day ko dapat ini sinasapong kasakitan na ini. Bako akong maninigo kan kadipisilan na ini. Arog baga kanyang posisyon ko, ako baga si ano ta, magsapo ako ng siring nakapagalan, siring nakasakitan. Halion niya to iyan sa tuyang pagkabuhay. Kaya puhan niya itong mapaglabanan, iyan. Siring kan sa tong kagurangnan, Diyos siya, alagad, tano ta pinili niya na maging tao, magsakit, magadan para sa sato. Sisay man ba kita sa atubang ng Diyos. Pwede man ang Diyos, day na yan gibuho na sinpabayaan na sa nakita. Day man yan makakadagdag nin kamurawain sa iya. Day man yan makakadagdag nin kung ano man na bagay sa iya. Ninulita, Diyos na siya. Pano na, husto na ang sa iya pagka-Diyos. Alagad ginibo niya ini, ninhuli, kan sa iyang dakulang pagkamot sa to. Iyo man yan ang dapat narogon niya to. Dahil kita paabaw-abaw, nasabiyon na marahay ang posisyon ko sa sosyudad, dahil ako dapat mag-ako kan siring nakadipisilan o kasakitan. Mga tugang, lugod, magamiawan niya to sa paglaog kan simanang ini. Nakita mahurup-hurup kan pagsakit, pagkagadanas yung pagkabuhay, luwat kan sa tong kagurangnan. Ang kahalagahan kan kasakitan. Na ini magdadara sa to sa kamurawayan kung kita magdadanay. Asin lugod sa aral daw niya itong pagkabuhay, makapagbantay kita na malabanan, sin matagalan, an mga kadipisilan na sa tuyang ato bangon. An mga pagtuya-tuya, asin siring man an kapabaw-abawan na yung minaruro o minadar sa to, natalikdan asin rayuan ang kadipisilan. Ano man nakadipisilan na ninagihan niya itong unyan, maging inspirasyon niya ito sa itong kagurangnan na si Yesu Kristo. Na tinagalan na nanuman na bagay, ninhuli ta sabot niya, na igwang nagalat na kamurawayan para sa iya, asin para sa to. Asin iyo man ang maabtan niya to, kung kita maatubang asin magdadanay sa mga pagprobarakan buhay niya to digdi sa ibabaw ng daga. Matindog po. Ipahayag niya tan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan, Kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. napakusugan tataramo na sinhalimbawa ni Jesus, mamibig kita sa tuyang Diyos no nama, nan kulugasin kagadanan kan sayang aki, magbunga sa to, asin sa gabos, an sa tong simbag sa lambang pag-arang, kaya raken sa imong banwaan kagurangnan, Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan. Para sa naglilingkod sa simbahan, maimbod asin daing takot na nagbabalangibog kan marahay na bareta, kan krus asin pagkabuhay liwat ni Jesus. Mamibi kita sa kagurangnan. kaya raken sa imong banwaan kagurangnan,
para sa sato na Kristiyano, na makanood kitang magsunod ki Jesus sa saiyang dalan, nin paglingkod asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdara nin kaugmahan asin paglaom sa mga nakapalibot sato. Mamibi kita sa kagurangnan, Kay raken sa imong banwaan, kagurangnan. para sa mas marahay asin sa Diyosa na sosyudad, na mayo nin si Isay man na tinutungtungan, asin kun saen ang mga tawo nakikisumaro sa lambang saro. Mamibi kita sa kagurangnan, Kay raken sa imong banwaan, kagurangnan. para sa mga tawong nawawara nin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus, na nagpadago sa saiyang dalan nin pagtios, na siya sanang saro. Mamibi kita sa kagurangnan, Kay raken sa imong banwaan, kagurangnan. para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sinda kan presensya nin kagurangnan, asin kantabang nin mga may pagmakulog sa inda. Mamibi kita sa kagurangnan, Kay raken sa imong banwaan, kagurangnan. para sa sato gabos, naan mga maabot na aldaw kan Semana Santa, maging panahon nin grasya para sa sato, asin makadara sato na mas harani sa kagurangnan. Mamibi kita sa kagurangnan, Kay raken sa imong banwaan, kagurangnan. Dios, sumuyang Ama, hinanyugan, sumuyang mga pamibi, asin tabangi kaming masabutan, ang lengguwahe nin pagsarig, asin pagkaherak, pakipag-ulian, asin pagpasalamat, nin katalingkasan, asin pagpakasabot, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Salamat. Ang sakuyang buhay sa pagmamahal, kaugmaan ng sakuyang puso asing kalam, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nakaguran na, ang sakuyang isip asing buo, inunusay ko sa imo kakalikasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako kamuran na magdanay na matungkol sa imo. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganan sa kosin sa indong atang, mga kumalugod kan Dios sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan huli kan pasyon kan bugtong mong aki, an pagkaherak mo maginharanis sa mo, tanganing dawa bako kaming maninigo kayan, huli kan sa imong mga gibo, sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo, makamtan mi, an sa imong pagkaherak na sa mong linalaoman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala, asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikan. Ansayang kagadanan nagpara kan sa mong mga karatan,
Asin ang pagkabuhay niya liwat, nagwaras sa mo kan kaligtasan. Kaya kay bakan gabo sa angeles, nagawa mo kami sa imo sa magayagayang celebra na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Dios nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, Hosana itaasan, paladan an minadigdi sa ngaran nin kagurangnan, Hosana sa kaitaasan, maluhod po. Kagurang na ni kananggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kay ning mga